Alors je t'adore, comme j'ai eu raison de te confier l'exécution de la grande mission. Allez, Paris est à toi, va me chercher Clémentine. Puis-je me permettre au grand maître des flammes de réclamer pour elle un petit sursis? Un sursis? Mais tu plaisantes. Non, je voudrais simplement vous offrir le spectacle désolant d'une petite fille ravagée par le désespoir. À quoi penses-tu, charogne? Moi, tout simplement à Clémentine assistant impuissante à la destruction de sa chère famille par vos flammes vengeresses. Carnigore, tu me connais trop bien, tu as raison. Elle ne peut pas rater le spectacle. Mais fais vite, vite! Jamais Clémentine n'a été si près de moi. Tu as voulu faire le malin, tu m'as ridiculisé encore une fois. Et tu protestes encore? Tu n'es donc qu'à faire des brochettes. Tiens, regarde, ils vont s'occuper de toi et ne reparaît plus jamais à mes yeux. Alors, mes bubons, on se prépare à l'assaut final? C'est bien, mes gentils. Vous êtes vraiment les créatures les plus cruelles que j'ai jamais inventées. Vous n'avez pas besoin de parler pour être méchant. Allez, mes bons bubons, courez chercher la petite. Je vous attends au château avec votre soeur. J'attends, Bubonne. Où est Clémentine? J'arrive, maître, j'arrive. Je suis là, maître, je suis là. Ils sont de retour. Nous sommes tous là. Et Clémentine, où est-elle, hein? Je ne sais pas. Il y a eu confusion, mais j'ai le frère. Je me fiche du frère stupide, Bubonne. C'est elle que je veux. C'est Clémentine. Maître chéri, je suis là. Ça ne vous suffit pas. Et puis je ne sais pas où elle se terre, cette chienne. Clémentine n'est pas une chienne, infâme truie. Et je la veux immédiatement. Elle est chez les nomades derrière la montagne. Et je te conseille de me la ramener si tu tiens à tes bubons. J'y vais, maître, faites-moi confiance. Vous savez que je suis la meilleure de vos créatures. Mais dites-moi encore que je suis votre chérie. Va me chercher Clémentine vivante. Et nous en reparlerons ensuite. Bien, maître, je vous la ramène. Pitié! Si cette Éméra n'était pas intervenue, vous auriez eu Clémentine! Oui, je connais la chanson. Éméra, toujours elle. J'ai tellement souffert quand j'ai vu qu'elle vous avait fait prisonnier. J'étais tellement humiliée. Mais c'est toi! Je vous aime, maître. Oubliez Clémentine, marions-nous. Oh, mon maître souverain en tout, je ne suis qu'un pauvre rien devant la toute-puissance, mais ô combien fier d'être annoncé la capture de ces Chinois si petits mais si précieux. M'importe, Chinois, cette Clémentine que je veux. Tous les canons de fabrication chinoise ne valent pas un cheveu de cet enfant minable que tu es. Je vais contre 1000 canons, il est complètement fou. Debout, asticot débile, et montre-toi digne de la confiance de Malmotte. Tu sais ce qui arrive à ceux qui me déçoivent. En plus, tu pues comme mille charognes. Misérable race humaine, que la moindre poussière d'or ou de puissance aveugle. Quand trouverai-je dans ta foule celui qui me ramènera enfin Clémentine? Arrive au premier. Non. Va donc goûter aux délices de l'éternité, encore de ta bêtise. Et bien d'accord, c'est Clémentine. Clémentine, oui, bien sûr, mais la brume était si épaisse, je ne l'ai pas vue, et pourtant je l'ai cherchée, maître, je vous jure. Voyez-vous ça, un malmotien qui ne voit pas dans la brume? Pitié, maître, je n'y vois plus rien. Ah, tu n'y vois plus rien. Eh bien, tu aurais toutes tes oreilles pour entendre. Je veux Clémentine avant l'eau, sinon tu iras couiller où tu sais. J'y cours, maître, j'y cours. Aussi, Clémentine, tu ne perds rien pour attendre. Quand tu veux, maître, elle est à toi. Moi, je m'en vais murer Sky dans son tombeau. Élise, réveille-toi. Malmotte, Élise, je t'en supplie, réveille-toi. Où elle est, cette sacrée crevure? Ah, je savais bien que je lui ferais peur, moi, la terreur de la région. Non, c'est pas possible. Élise, qu'est-ce que tu attends? J'arrive, y a pas le feu. Dépêche-toi, ça brûle. Inutile de t'enfuir, Clémentine. Tu ne m'échapperas pas. Quel bonheur de te savoir enfin à moi. N'aie pas peur. Viens dans mes bras. Tu verras, ils te réchaufferont pour toujours. Viens, Clémentine. Viens. Éméra. Ah. Tu
me nargueras plus longtemps, Éméra. Tu as bien fait de descendre sur Terre, Malmotte, car ce château pourrait bien être ta dernière demeure. C'en est fini de ta malédiction sur ce lac. L'amour que ton sinistre envoyé voulait engloutir pour toujours est bien vivant. Tes murailles ne l'emprisonneront plus jamais. Regarde! Tu vieillis, Malmotte. Tu perds la mémoire. Derrière ces murs, il y a le Loch Ness. Tu l'avais oublié? Malmotte, j'ai mis Clémentine dans tes bras. Fais quelque chose. Je vous ai livré Clémentine, maître. Pieds et poings liés, en temps et heure. Mais alors où est-elle? Je veux la voir. Eh bien non, tu ne la verras pas. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Tu as beaucoup de talent, Beagle. Je veux faire de toi un grand réalisateur d'Hollywood et le plus cher, $1 million la journée. Ça te fait le pavé, hein? Incroyable. Vous travaillez pour qui? C'est le meilleur trucage de diable que j'ai jamais vu. Je ne suis pas truqué, abruti. Je suis Malmotte et je veux la petite Clémentine. À la fin du tournage, tu me la livreras ici au prix de l'art. C'est de grands projets, ouais. J'ai 20 ans de cinéma derrière moi, vous n'allez tout de même pas me faire gober un truc pareil. Allez, donnez-moi votre adresse, Monsieur Hughes vous écrira. Regarde sous toi, imbécile, et tu comprendras. $1 million la journée? Mais c'est vraiment le diable. Clara ne risque plus d'abîmer Clémentine. Dans quelques jours, je la livre à ce truc en feu, là. Malcrotte, je me souviens pas bien de son nom, et à moi les millions. Une nouvelle vie s'offre devant moi. Tout va très bien, maître. Je suis venu pour une petite avance, $5000. Ça m'arrangerait bien, hein, Malbrotte? Malmotte, imbécile! Plutôt que je chante des victoires avant la fin du film, surveille donc ta Clara. Je sens qu'elle manigance un coup bas. Et rappelle-toi que si tu ne m'amènes pas Clémentine, ce n'est pas $1 million par jour qui t'attendent, mais $1 million d'atroces brûlures. Et je paye toujours cash, moi. Plus de pas.